Chini media rokbo jodi a jaga nugwi phaiwi rang 5000, 10,000 nawi kholobwi jodi kabwi phaimani mankha hwnkhe chwng a media no bo o jaga tonya hai se. Bono bo tamo khalaiman, jonogon khalaimaya kwrwi, abono jonogon ready tongdi, chwng bono success khainai, chini culture chwng swnamwi tisanai. Tamni hwnkhe chwng tabuk twrwk twrwk Greater Tipraland bahai khe mannai, Greater Tipraland o bahai khe tongna nang, abono twi twi uansugwi chwng tabuk twrwk twrwk khalainai, step step. Waruk twngsa twngsa khe suwi warwi achuknani chatai swnamnai. Tabuk chwng chini officially babe chini natural chini dress, chini kanmung, chini chumung, tak borok, kan borok twrwk twrwk khai phaio. Karon abo kwmai thangmani. Karon chini tak borok, kan borok, chum borok kwrwini karone chwngno tamo swnamkha? Apnara tribal, apnara upojati, apnara jonojati hwnwi sajak tong tongkha. Aboni bagwi chini jatini porichoy hinkhe kan borok, tak borok, cha borok, nwng borok, bebak kok samo bo kok borok. Ha? Chini bebak basa tong tongwi chwng ta jati wngnai bo. Chini laibuma je kotor, uanama singsa laibuma, history. 186 jon raja tong tongo tabuk. Kunu prithibi o nai naimani aswk jon raja chajakni history laibuma kwrwi kho. Karon aboni bagwi chwng phadi, chwng norok bwrwi rok, norok abo jeswk phano immediate decision nadi, samni bwsai bwsa, samni bwsai bwsa juar thwng, samni bwsai bwsa lama chuak lai nwng, abo norokno chetona mangnai. Norok jodi sachung, ang khoroksa jodi sam logwi maya khe parani borokno logi mananai, parani borokno logi nawi sohojogita nawi nijini bwsai bwsano thik ma khainai. Ar jodi bwsai bihikno kok khnari maya khe bo parani borokno jukti promotion mananai, bono kok khnaranani bagwi. Kintu mo o ha chini ha hwnwi kaisa porichoy rwnani bagwi chwng thansa mangnai. Thansa khe kok saya sa chini hani chwng porichoy ri manglakha, chini kanmung chumung twi, chamung nungmung twi, chwng bibino bonchito wngwi tongkha. Twrwk twrwk buini kanmung, buini chamung, buini nungmungno chwng khibi rwnani nangwi tongo. Tang hinkhe chini kanmung, chini tangmung, chini chamung bai chwng age 120, 150 bosor porjonto thangnai tongo hai se. Tabo buini chamung, buini nungmung nungwi chwng erom jaga sogwi kha, selani karon samung tangya, datino ayugo barai thango hai se. Je agi je samung tangnai, kaham khe des, bwsakno exercise khai samung tangnai, bo basiya basiya phano 100 bosor basi thango, 110 bosoro. Tamung chwrai rok kwnwi khe bwswk bosor basi, 60 hoite 70 bosor. Borok wngkha samung kwrak bo tangya. Aboni bagwi samung kwrak tang kubui twi himdi, chwng basinai, chini samungno bo chwng success khai manai. Aboni bagwi chini bobogra chwngno logi rwnani hwnwi nai logi rwi tongmani jorao bobograni bwkha baya twi khlainai, bobograno chwng jeswk phano borom rwui chini Greater Tipraland tubunani bagwi jotono thansa khlaiwi baksa khe himnani nangnai. Chwng tini baksa kwbang nongkhor bai maliya ba, chwng bwskango jotono nogo khoroksa khe nongkhor lainai. Omo nini neta chanani bagwi ya, sak hamnani bagwi ya, suk duk chwng nailainani, chubalainani bagwi se chwng tini o jaga alochona ma khaio. Hinkhe tini sabo sino no o amchaio Amtoli bisio sabo nok kwrwi tong, sabo huk kwrwi tong, sabo choliya tong, abo norok jotono eko list narwkdi, aboni pore chini sub zonal hoite chwngno kaisa eko nikuma rwi rwdi. Hakhe hinkhe a nikuma thik khe swiwi rwkha khe chwngbo nai mannai, hinkhe sorkari hoite chwng bwswk chubai man maya, chwngbo chubanani bebostha nanai. Aboni bagwi chwng jotono uansukna nangnai, chwng tongmung kaham tongnani nangnai. Chwng borok hisabwi borokni tongmung tongwi chwng phunukna nangnai hai se. Chwng borok bwle, chwng borok, chwng walainai, wasiklainai, bulainai, toklainai ya. Chwng kaham bai se hamyano mechernai. Ta khe kubuino kubuino sanai, tatalno khe tatalno hwnwi sanai. Aboni bagwi joto ready wngdi, bwswkang chwng baksa khe himnani bagwi. Kwrwi gwnang jotono baksa, jotono baksa khe agini hai kheno chwng para kaisa wak masa buthar kha khe bini chalaima hai, tabukbo hai kheno khalai chalainai hwnwi ang uansugwi tini ang osuk jotoi sawino jotono no khulumbai khe hambai. Alada khe alochona nadi, mane decision nadi, sabo kwrwi bo jaga twi na. Bo nogo hapnai, bo jaga thangnai, pasta pasta nok khe hapnai bagwi abo decision nalai. Chwng ai sotar mono ma thangnai. Rasta tongwi kha. Hingke norok ta kisa alochona tongkha, alochona khailai di. Hingke.